Hanes Castell Cricieth. Yn 1230, mi wnaeth Llywelyn ap Iorwerth adeiladu castell newydd ar fryn yng Nghricieth. Yn 1258, mi wnaeth Llywelyn ap Gruffydd adeiladu mwy o Gastell Cricieth. Yna, yn 1283, daeth Edward y cyntaf i Gymru, ac mi wnaeth o gipio Castell Cricieth o'r Cymru. Ond yn 1294, mi wnaeth Madog ap Llywelyn ymosod ar Gastell Cricieth. Erbyn 1307, Edward yr Ail oedd y brenin, ac mi wnaeth o adeiladu mwy o Gastell Cricieth. Yn 1413, mi wnaeth Owain Glyndŵr ymosod ar Gastell Cricieth a chwalu'r castell. Yn 1858, daeth dyn o enw W. Ormsby Go a phrynu Castell Cricieth. Y person olaf i fod yn berchenog ar y castell oedd yr arglwydd Harlech. Yn 1933, mi wnaeth o roi'r castell i bobl Cymru.